Dåt geiht nit. Der damische Zombie vom Dach. Den ich nit gekriegt. Der is gefällig. So, do. Wegen dem flinken Abflug. Geht die schon mal. Wer? Wie in den meisten Fällen der Depp von hinten. Du, gell? Der rennt schon wieder ganz munter. Und drum bin ich aa noch nit. Geht doch. Sag ich doch. Oh ja. Er schaut dumm. Wer dumm schaut, braucht aa nit. Ja, bitte, die Pumpstation. Der is mich immer. Aha. Get the fuck out of here! Der geht schon mal rund. This is our territory now. Der hat mich geschossen, kann das sein? Die ertrunkene Hoffnung. Sieh du, ha? Die Stalkerin. I know that did some damage. Wer? Die Deppen schießen auf mich. Scheiße, schön. Alles gut erschossen. Pass auf, mein Messer hab ich verschleudert. Aber wir haben ja genug. Stay the fuck down. Bei der Pumpstation. Besenstiel. Gib her mit. Ja, gibt denn einen alternativen Eingang, ha? Aber lieber. Ich mein, nimmer in die Hintertür. Wenn's recht is. Nicht recht. Haben sie ein Planschbecken? Entschuldigung. Alles gut weggeschluckt. Come on out, you coward! Hey Mann, zeig dich! Alter, bloß das Hirn außer. Da der Riesensnack. Zur guten Verdauung. Die verformte Pistole. Pass auf, der Revolver. Ja, dann schmeiß ich halt. Schmeiß ich weg. Mein, zwei Knarren brauch ich net. Eine langt mir. Aber Muni brauch ich. Jetzt hab ich, wobei. Der nimmt mir zwei mit. Well, and what do we got here? Pass auf, die Herrschaften. Moment, drei durch. Muni, ready? Ready. Come on out, bitch! Okay. Muni, die krieg ich, warum nicht? Hab ich zwei dabei? Ach so. Die nimmt er automatisch mit. Was sagt denn? Ein Fenster dazwischen. Geht nimmer. Over here, moron! Schuss in die Eier. Damit er's kapiert. Ah! Ah, fuck! Weiter, Mann, in der Schlugi. Rickers, und schon eingedroschen. In den Türstock. If anyone can hear this, we've taken over the police station. The law is gone and we are in charge. And if you're looking for help, don't look here. We can't help you. It's the law of the jungle now. Ja, bitte, was hat er gemeint? Die Video muss ich aufpassen, gell? Wie meistens. Was ist mit dir da? So, etwas Reparatur, gell? Damit meine Waffen einsatzbereit sind. Der Starkstrom. Und meine Pistole kann ich ausbauen. Die teuer? Geht noch. Over there! Stay away from the police station. There is no help to be had here. We have taken it over, and if anyone approaches, Wer ist? Der Polizeiwachenpunk. An enemy. Haben wir gleich. Auto hat den hab ich flachgelegt. Don't let him live. Bloody pigs! Du, so, mein Meister, wie schaut's denn aus? Ja gut, liegt schon. I just opened a can of whoop ass. Freunde, wart einmal. Da war doch irgendwo Gasflaschen. Eben genau richtig. Zeig das. Ich schmeiß ihnen um die Ohren. Außer sie treffen mich. Das war so e blöde Idee. Okay. Jawohl. So, den hat er zerlegt. Hammer's, oder? Suche Antonio. Wer? Das Antonio? Achso, da drin. Pass auf. Er hat meinen Aufstieg. Und dann nimm ich das mit die Schlösser. Antonio. You made it. Der Typ. I knew Mother Helen would send someone. Now that these devils are gone, we can take care of the water. We'll go with Frank to start the pumps. But in the meantime, we could use more help. Wo möcht er? In den Kontrollraum. It looks like the equipment is basically okay. Power's okay. Pumps working. Filters. I just worry about pressure. It's too low. It looks like we have some open fire hydrants. Yeah, five of them. We have to stop that leak. So, was möcht er, was möcht er? If we want tap water, we need to close those five hydrants. Fünf Hydranten absperren. Oh Gott. Sure. Let me tell you where they are approximately. There's a car in the loading area under the crane. Use it to get to the hydrants. Sperre die Hydranten ab. We're wasting a lot of water. Grad die ohne? Oder könne mer die noch da rei? I've got a job for you. En Job, ich brauch keinen. Hab ich genug. Moment, wir fahren. Die Frage ist grad, wo fahren wir da? So, da tobt der Teufel. Ja, das ist wieder große. Der bedeit, der Oberarsch hat die Schnauten voll, noch net, gell? Der braucht noch e bissel Nachschlag. Oh, die brennen. You're dead. Okay, Mann, wie die Lage? In die Grube, also die brennen. Die Hydranten, also, hol ich noch drei, na gut.